Nona levu vei keda. Me vakacerecerei tiko na Kalou. Da lako tale vakadua na mai gole tiko na qase levu. Me na mai masu vei keda na Kalou. Sing it again. How great is our God. Sing with me. How great is our God. Oh, sing how great, how great is our God. Sing it again. You're the name above all names, Lord. You're the name above all names. You are worthy of our praise. My heart will sing how great is our God. Everybody sing with me, how great, Lord. How great is our God. Sing with me, how great is our God. Oh, we sing how great, how great is our God. Amen. Vakavinavinaka mada ga na Turaga. E tiko qo ko koya, e vakarorogo ko koya. Hallelujah. Amen. Au kerea mo ni dodoka mada ga mai na ligamuni vei ira na isolisoli. I want everybody that is there. Hallelujah. Amen. Just extend your hand. Hallelujah. Hallelujah. And speak a word of blessing upon the children. Hallelujah. Vosa vinakataki ira mada ga mai. Hallelujah. Na isolisoli ena yakavi ni siga nidai. Na nomuni veivosa taucoko oqori. Hallelujah. Na veimama ni vosa taucoko oqori. Words of blessing that you will speak upon the children. God will take care. Hallelujah. And bless the children. Na veivosa taucoko oqori ena vakayagataka na Turaga. Hallelujah. Me yaco kina na veivakalougatataki. Me yaco kina na nona veivakasaucokotaki. Me yaco kina, hallelujah, me ra tubu cake o ira oqo, hallelujah. Me ra turaga, marama, cauravou, goneyalewa, vuavuai, hallelujah. Amen. Vakayaco ka ena vuku ni cakacaka ni Turaga. Amen. Keimami vakavinavinaka ena Siga Tabu ni curu vakatui oqo ni ra mai vakaitavi vei keimami vakaisoqosoqo ni lotu na Kalou, o ira na isolisoli. O ira ko ni a soli ira mai ki na veimatavuvale era sa mai tiko oqo ena isoqosoqo ni lotu oqo, me ra mai susugi kina, me ra mai tuberi kina na Kalou, me ra na yaco me ra na veivakalougatataki tiko ena nodra dui matavuvale, ka vaka kina na isoqosoqo ni lotu oqo. Sega ni dua vei ira oqo na Kalou, hallelujah, e vakacalaka e matamuni ena bogi ni, ena yakavi ni siga nidai. Hallelujah. E matata na nodra bula. Hallelujah. Kemuni ko ni solia vei ira na icegu ni bula na Kalou. Hallelujah. Kemuni ko ni maroroi ira, kemuni ko ni tuberi ira, kemuni ko ni tiko vata kei ira na Kalou dina duadua ga. Au sa masulaki ira tiko yani ki vei kemuni na Kalou. Ena kaukauwa ni yacamuni Turaga Jisu. Me na yaco na veimaroroi ena veisiga taucoko ni nodra bula sa vo. Hallelujah. Mo ni na vakavolivoliti ira. Me ra na vakatinatinataka na Kalou ni o kemuni na isasabai. Hallelujah. Kemuni na bai ni valu kaukauwa ni nodra bula. Kemuni na idrodro mai na cava, mai na cagilesa. O kemuni na Kalou dau veimaroroi. Ena vuku ni veileqa e tu, na veimate e tu. Hallelujah. Mo ni na taqomaki ira na Kalou. Vakauasivi na Kalou na masu e vagolei vei ira na Kalou. Hallelujah. Ena yaca i Jisu. Me ra na yaco me ra na kilai kemuni taudonu. Hallelujah. Me ra na yaco me ra na vakabauti kemuni kei na Luvemuni ko Jisu. Me ra na yaco na Kalou me ra na qaravi kemuni na Kalou. Hallelujah. Mo ni na vakayagataki ira na Kalou. Hallelujah. Na nodra veimataka na Kalou sa cabori yani ki vei kemuni na Kalou. Mo ni na liutaki ira, mo ni na tuberi ira, mo ni na dolava na veikatuba na Kalou. Hallelujah. E toso ki na nodra bula na Kalou. Na katuba ni rawa ka, na katuba ni vuli vinaka, na katuba na Kalou Turaga me ra yaco ki vei kemuni na Kalou. Yaco levu sara mo ni na vavutuniyavutaki ira na Kalou. Hallelujah. Tekivu mo lako yani ena veika vakayalo kece ga e tu vei kemuni na Kalou. Me na vakadrodroi vei ira, me na vakadewataki vei ira, me na tiki ni nona bula na Kalou. Na bula ena vakabauta, na bula ena loloma, na bula ena, hallelujah, savasava na Kalou. Na bula ni qaravi kemuni, me na yalodina ka vei kemuni. Na bula ni vosota na Kalou Turaga. Hallelujah. Na bula ni yalomalua kei na yalomalumalumu. Na bula ni reki, na bula ni vakacegu. Hallelujah. Au sa sereka vei ira edaidai na Kalou. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Hallelujah. Hallelujah. Me ra vakavotavota kina edaidai na Kalou. Me ra na tubu cake na Kalou. Hallelujah. Me ra na kilai kemuni, me ra na yaco vei kemuni. Hallelujah. Mo ni na dolava na veikatuba ni vuli e Amerika oqo, na veicakacaka ni vakarautaka na Kalou. Mo ni na vakayagataki ira ki na nomuni cakacaka ni mataotioti ni gauna oqo. Au sa sereka vei ira edaidai na Kalou. Na veilumuti ni Yalomuni na Yalo Tabu. We release the anointing. We release the presence. We release the power of God. We release the goodness of our God. Tamaqu, vinaka vakalevu sara. Me ra vakayalomatuataki. Hallelujah. Give them wisdom, oh God. Hallelujah. Me ra vakatulewataka vakavinaka. Hallelujah. Na nodra bula edaidai. Father God, hallelujah. They are your people. They are your children. You said, oh God, we give you all the praises. Hallelujah. Nomuni kina na lagilagi kei na vakarokoroko, na rokovi kei na dokai, na cecere, na vosa vinakataki. Jisu na iVakabula dina duadua ga. Amen. Amen. Na gauna e kaya kina o koya, ka tale ga na gauna lalai ena yakavi ni siga edaidai. Joni 10:10. Hallelujah. Ena yakavi nikua. Hallelujah. Au sa sega wale ga ni lako mai na daubutako me butako ga ka ravuravu ka vakarusa. Hallelujah. Tukuna o koya, au sa lako mai me rawa na bula. Ia me rawa vakalevu sara. I come that you may have life and have life to the full. Au vinakata meu vakatakila vei kemuni na bula oqo. Na bula oqo na bula vakalou. The Zoe. Hallelujah. Na bula koya e tu vua na Kalou, koya e tu vua na tamata, sa mai soli vua na Turaga o Jisu me solia o koya na ka vakatokai the life-giving power. Emeni. Ena gauna ga drau sa sota vata kina kei koya, sa vakasucuma vei iko o koya ena yakavi ni siga edai. Hallelujah, na bula tawamudu. Hallelujah. Sega wale ga ni bula tawamudu, eternal life. Hallelujah, the quality life. Amen. We have quality life in Jesus. He is the giver. Know him now. Hallelujah. I'm not trying to promote any other thing. I'm not trying to promote myself. I'm not trying to promote the church. I am not trying to promote the denomination. I am promoting Jesus because that is what the Word of God declares. He is the way, the truth, and the life. Amen. John 5:21. This is what the Word of God says. For just as the Father gives life to those he raises from the dead, so the Son gives life to anyone he wants. Amen, amen, amen. Kena ikarua ni dina mo kila me baleta ni nomu sa tamata vakabulai ena yakavi ni siga edai. Hallelujah. You receive salvation. Hallelujah. You must turn from your sins. Na nomu rawata o iko na tamata vakabulai, mo gole tani mai na nomu ivalavala ca, mo lako vua na Kalou. Cakacaka na kena wase 2, ena tikina e 37 kei na 38. Acts 2:37 and 38. Eda kila vinaka na italanoa oqo. Ena siga ni Penitiko, sovaraki kina na Yalo Tabu. Era vakasinaiti ena Yalo Tabu. Tucake kina ko Pita na iapositolo. Vunau kina o koya na imatai ni vunau ena siga ya mai Jerusalemi. Haleluya. Kaya vei keda na iVolatabu sa laucoka. Haleluya, na yalodra. Haleluya. Ena vuku ni vei, haleluya, ni vunau e cakava ko Pita ni sa vakasinaiti oti ena Yalo Tabu. Ia era sa qai tarogi Pita. Haleluya. O ira na lewe vuqa. Haleluya. Na ka mera na cakava. Haleluya. Mera rawata kina na bula. Amen. Ia ni ra sa rogoca, sa laucoka na yalodra, a ra sa kaya vei Pita kei ira na iapositolo, a cava me keimami kitaka? E dua na taro levu. E dua na taro bibi. E tale ga e dua na taro vinaka. Ia eda vakavinavinaka vua na Kalou ni tarogi kina ko lomalagi ena siga ya, e soli tale ga mai vei keda. Haleluya, na kena isau ka volai tu ena iVolatabu me baleti iko, me baleti au. Keirau a sega ni bula na siga oya. Keirau a sega ni rogoca na kena ivunau. Ia sa mai volai tu. Haleluya, me rawa ni vukei kedaru. Haleluya. Kaya kina vei keda na iVolatabu ena tikina e 38. Haleluya. Sa qai kaya vei ira ko Pita. Emeni. Rogoca vinaka sara. Dou veivutuni ka papitaisotaki ko i kemudou yadua ena yaca i Jisu Karisito, me bokoci kina na nomudou ivalavala ca, ka dou na rawata na Yalo Tabu me isolisoli. Na vosa oqo, veivutuni, repent. Repent of your sins and turn to God. Amen. Vica na ka au laveta mai me baleta na repent. Me rawa ni mai vukei keda kina mo ciqoma rawa. Ka ni vakasama na repent. It starts with the mind. Hallelujah. Mo vakatulewataka na nomu vakasama. It's a change. Change your outlook. Kevaka o iko, o keda taucoko eda bula ga na ivalavala ca. Ena sala meda na tamata, meda na vakabulai kina, we have to change our outlook. Amen. Have a change in heart, have a change in mind. Reverse the direction of your life. Hallelujah. Oh, I always say this. I always believe. Na gauna ga iko bula, iko sucu mai kina, iko sa lako tani vua na Kalou. You are going away from God. Hallelujah. Me vaka sara ga na gone cidroi, e biuta ga na nona loma ni vale, qai lako vakayawa sara. Hallelujah. Na nona lako tiko ya, na nona yawa tiko mai vale. E vaka sara, the moment we are born, we are born in sin. Amen. Da qai tu na veva oqo, a da sega ni vakavulici ira na luveda, sa ra lai taqura tu mai qo. Sa ra lai veivalu tu i kea. Hallelujah. Baleta gona ivalavala, we are walking away from God. Hallelujah. Baleta ni da lako tani tiko mai vua na Kalou, e yaga kina vei keda me veisau na noda direction. Hallelujah. We need to repent of our sins and we need to turn back to God. Na Kalou mai kea, meda qai lesuvi koya. Me vaka sara ga na gone cidroi, lako koya ki na vale nei tamana, qai kidacala o koya sa wawa tu mai ko tamana. Hallelujah. Sega wale ga ni wawa tu mai ko tamana, e ciqomi koya sara ga ko tamana. Sega wale ga ni ciqomi koya ko tamana, e marautaki koya ko tamana. Au vinakata meu na kaya vei iko edaidai, the moment you turn back to God, na ka vei iko. Hallelujah. You will get the red carpet treatment. It's not an earthly red carpet. It is a heavenly red carpet. Mai vakatutusa vua na Kalou, kaya, e bokoci na nomu ivalavala. Hallelujah. Vakasavasavataki. Kaya vei keda na iVolatabu, na nomudou ivalavala ca sa tavasia au tani mai vei kemudou. Hallelujah. Kaya kina o koya vei ira na Isireli, dou lako mai, me tou mai veivosaki. Come and let us reason together. Hallelujah. Kevaka sa ka kulakula ena vulavula. Hallelujah. Da lako mai, da mai veitalanoa vata kei na Kalou. Hallelujah. Ena ciqomi iko o koya. Hallelujah. O na vakaisulutaki. Hallelujah. O na vakaivavaataki. O na vakamamataki. Hallelujah. O na marautaki mai lomalagi. Hallelujah. Ni sa lesuva. E waraki keda na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Amen. Kaya vei keda na iVolatabu, ena bokoci na nomu ivalavala ca ka dou na rawata na Yalo Tabu mai solisoli. Tukuna mai vei au e dua na ka e cecere cake mai na Yalo ni Kalou. You tell me. Anything that is comparable to the Holy Spirit dwelling in you. There's nothing that is comparable. Sega ni dua na ka e uasivi na yalo ka veibuli kina, na yalo ka veicegu kina na Kalou me lesuvi keda, me mai vakaitikotiko. Koya na nona ka talei na Kalou, na Yalona na Yalo Tabu, me soli vei keda ni da sa veivutuni ka da lesu vua na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Kena ikatolu, ni dina, mo vakadinadinataka kina. Hallelujah. Me baleta na nodra tagi o ira na lewe vuqa. Hallelujah. Na nodra tagi o ira na isolisoli. Save us, we pray, O Lord. Amen. Kena ikatolu ni dina ena yakavi ni siga edaidai. Receiving salvation is simple and personal. Amen. Rawarawa. O ira mada ga na ta sikulu. Hallelujah. Rawarawa. E ka ni tamata yani. Amen. E rawa ni o cakava. You can do it. Sa caka oti. Sa vakadinadina. Sa tu ena vosa ni Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Na Roma na kena wase 10, ena tikina e 8 kei na tikina e 10. Hallelujah. Tiko kina na dina ni vakasama oqo. Hallelujah. Me baleta na noda sa mai ciqoma o keda. Hallelujah. Na ka e vakatokai. Hallelujah. The salvation. You ought to do it. Iko sara ga. It is simple and it is personal. Au na cavuta vei keda na tikina e ciwa. E vukei keda. Hallelujah. Kaya vei keda na iVola Tabu, if you confess with your mouth that Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, rogoca na vosa oqo, you will be saved. Amen. You will be saved. Au qai dau biuta ga kina so ga na noqu vakadewa ga. You will be born again. You will be a child of God. But you look at the saved. You will belong to the kingdom of God. Your name will be written in heaven. Praise the Lord. Amen. E tiko tu ga na vakasama oqo, tamata vakabulai. Amen. Hallelujah. Amen. Na curu vaka tu ena siga ya, ena kaya vaka na lewe, Hosanna. Glory. Save us, we pray. Hallelujah. God can do it. Amen. He will do it through Jesus Christ. If you come to him, hallelujah, and believe in your heart that God raised Jesus from the dead, and confess with your mouth, Jesus is Lord. Sa tukuni, sa tukuni kena ka mo vakabauta. Amen. So vei kemuni vinakata tale so na ka titobu tale. Me deep sara vakacava. Hallelujah. Sa simple, simple. God raised Jesus from the dead. That is all you have to believe in your heart. Once you have that in your heart, this is what you need to confess. Jesus is Lord. Amen. You are saved. Amen. Hallelujah. Veitalia na ka tou tukuna. Veitalia na ivakamacala. Hallelujah. Sega ni kauta tani na kena simplicity. Hallelujah. Kei na nomu dodonu mo vakaitavi kina o iko. Sa tukuni tu mai na Kalou. E kaya vei keda o Paula vei ira mai Korinica, kevaka e sega na tucake tale mai na mate, if there is no resurrection, your faith is futile. Moumou wale na lotu. But thank God. Thank God. Hallelujah. Amen. The tomb was empty. Hallelujah. Christ was raised from the dead by God the Father so that we can live. We can be saved. We can have eternal life with Christ Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Vakasama qo, Jesus is Lord. Ni o sa vakatusa rawa. Vaqo, e sega ni, you should not be struggling with it. Ko so tiko na warai tu na neitou yavu. Ko so tiko ni leqataka mada na nomudou yavu. Sa tu ga na iVola Tabu. Ko sega ya mo tucake kina. Okay. Kevaka sa rawa ni o vakatusa mai na gusumu, e dusia ni o koya e Kalou. The deity of God. Da vulica tiko keda me baleta na the deity of the Lord Jesus Christ. Ko sega ni dua tale ga na tiki ni Vola Tabu. Hallelujah. Hallelujah. That Jesus is Lord. O koya e Kalou. It talks about the deity of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. O koya e Luve ni Kalou. O koya e Kalou. Amen. Kena ibalebale, hallelujah, o koya e nomu Kalou. Au sa mai suggest-taka vei kemuni edaidai ni nomuni Kalou na Turaga o Jisu. Nomuni Turaga e vakabulai kemuni. Ka mate ena vukumuni ena yakavi ni siga. Curu vakatui o koya ena vukumuni. Amen. Au cavuta, meu cavuta tale vei keda e dua na tiki ni Vola Tabu oqo. Cakacaka na kena wase e 3. Ia, na vuabauta na tikina e 36. So let everyone in Israel know that Jesus whom you crucified to be both Lord, hallelujah, and Messiah. Me kilai taucoko o Isireli taucoko ni o Jisu o koya ko ni a vakauta ki na kauveilatai, o koya e Kalou ka Karisito se Mesaia. Me kilai. So when you confess that Jesus is Lord, hallelujah, iko vakabauta tale ga ni o koya e Kalou. Amen. Kena ikava, na iotioti ni dina kau vinakata meu cavuta vei keda me baleta na kena vakadeitaki rawa na nomu vakabauta, me sema vata sara kei na siga era kailavaka kina: Osana, Osana, Osana ki na Luve i Tevita, Osana ki cake sara. Hallelujah, hallelujah. Ena yakavi ni siga edai, salvation is the work of the Holy Spirit in a person's life. Na nomu vakabulai e nona cakacaka na Turaga na Yalo Tabu ki na nomu. Kune na vakasama se na dina oqo ena Joni na kena wase e 3, mai na tikina e 1 ki na tikina e 16. Na nodrau veitalanoa ko Jisu vata kei Nikotimo, e dua na vunivunau. Lako yani o koya na bogi, rau lai veitalanoa vata kei na Turaga o Jisu. Qai rogoca mai kina o koya na dina oqo. E kaya vua na Turaga o Jisu, hallelujah, e dodonu mo sucu tale. Verily, verily, I tell you, unless a person is born again, he cannot see the kingdom of God. Amen. Na cakacaka ni noda vakasucumi vou keda ena cakacaka na Turaga na Yalo Tabu. Amen. Sa qai kaya kina o koya e vica tale na dina kau na vinakata meu na cavuta vei iko ena yakavi ni siga nidai. Hallelujah. Amen. Ia, tukuna na Turaga o Jisu. Hallelujah. Na ka vakayago e sucu ga mai na ka vakayago. The flesh gives birth to the flesh. O keda qo eda ka vakayago. Ka da sucu mai vakayago. Sa qai tukuna o koya, the Spirit, capital S, gives birth to the Spirit, small s. Hallelujah. Kena vakasucumi tale mai na yalo. Hallelujah. E nona cakacaka. O iko, e vakasucumi iko na Kalou, e vakasucumi iko na Yalo Tabu. Sa qai tukuna kina o koya na dina oqo me vakamacalataki kina o koya me baleta na Yalo Tabu. Tukuna o koya na Yalo Tabu me vaka na cagi. Hallelujah. Eda sega ni raica na cagi. Eda vakila na wini cagi. Ni o tu yani tu mo raica tu ni bale tu na drau ni kau, o sega ni raica na cagi. O kila ga o iko ni vakamawe ni cagi. Ni ciwa tiko mai na cagi e sega ni a, baleta ni vatu oqo. Hallelujah, na drau ni kau. Sa vaka kina na cakacaka ni Yalo Tabu ki na nomu. Eda sega ni raica na Yalo Tabu. Eda vakila ga, haleluya, ni sa veisau o Sister Ka. Haleluya. Ai, amen. Ka dau vosa lasu tu. Haleluya. Ka sega ni dau vaka tu qo, ia sa mai veisau. Na cava ya? Na cakacaka ni Yalo Tabu. Sa sucu na tamata. Haleluya. Na tamata ya sa luve ni Kalou. Sa cakava o koya na cakacaka, na gagadre vakalou, na bula savasava vua na Kalou. Au vinakata meu kaya vei keda edaidai, e vica na va na dina oqo kau mai wasea tiko vei keda me vakadeitaki ni o iko sa tamata vakabulai ena yakavi ni siga edaidai. Kakua ni o qai leqataka, haleluya. Praise the Lord. Na cava tale, na cava tale, na cava. There's no many requirements. Those are four basically requirements that you need to know and experience. Hallelujah. In order to be saved. Amen. Cuva ki sobu vata kei au ena yakavi ni siga edaidai. Dua mada ga na nomuni masu vua na Kalou. Ni cuva kina na vosa ni Kalou edaidai. Haleluya. Na siga ni curu vakatui. Ia kailavaki kina mai Jerusalemi me maleca na Tui ni tui kei na Turaga ni turaga. Haleluya. Na Alifa vata kei na Omeka. Koya na vu ni bula kei na vu ni kaukauwa. Haleluya. Yakavi ni siga edaidai, put your belief and trust. Hallelujah. In the Lord Jesus Christ. Because John 4:16 tells us, kaya na Turaga vakataki koya, I am the way, the truth, and the life. No person, no man goeth unto the Father but by me or through me. Amen. That is a fundamental truth that you cannot overlook. Hallelujah. That Jesus is the way. Jesus is the revelation of God the Father. Jesus gives life. Amen. Hallelujah. Kena ikarua, dina mo kila ena yakavi ni siga edaidai, na bula ni veivutuni. Hallelujah. Ka gole vua na Kalou. Dua na ka ena dredre mai vei iko. Varota kina na bula. Varota kina na isolisoli ni Yalo Tabu. Amen. Kena ikatolu ni dina, wasea vei keda. Na nomu ciqoma iko na vakabulai. Sala rawarawa ka dodonu mo cakava. Roma na kena wase 10, na tikina 8 kei na tikina 10. Ena yakavi ni siga edaidai. Amen. Sega wale ga ya, kemuni na veiwekani. Na cakacaka ni nomu vakabulai, na nona cakacaka na Turaga na Yalo Tabu. Joni 3, 1 kei na 16, na tikina 3. Haleluya, dodonu mo sucu tale. Haleluya. Ena yakavi ni siga edaidai. Vakavinavinaka mada ga ki vua na Turaga. Vakavinavinaka mada ga. Vakavinavinaka mada ga. Vakavinavinaka mada ga. Father, we wanna thank you for this wonderful time, for the participation of our children. This Palm Sunday, Father, we're so thankful to you that you care for your people, you care for us. You know, you knew us before we were born. That's why you came. That's why you went into Jerusalem. That's why the multitudes cried out, "Hosanna, Hosanna, Hosanna." That's why the children at the temple cried out, "Hosanna to the Son of David. Hosanna in the highest." We are in agreement with the multitude. We are in agreement with the children. Save us, we pray. Save us, O Lord. We want to experience salvation that comes through your Son, the Lord Jesus Christ. Father, bless your people today. Hallelujah. Thank you for the revelation through your word. We give you all the praises. We give you all the power and dominion to be yours and to be yours alone. Amen. Heavenly Father, and in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen and amen. Hallelujah. Come on, let's so Sa vono sa tu ga qo na koko, e? Hallelujah. Sa da vakarau suka, e? Ni sa via suka. Eda na lako yani. Da marautaka vata kei na luveda. Qori. So that we can spend a bit more time fellowshipping with one another and with our children. So we will close it with a word of prayer. Ni talatala vata ni malai mai. Bless them. Hallelujah. Da qarava mada na Kalou ena masu. Turaga, keimami sa vakavinavinaka tale vei kemuni. Vinaka vakalevu ni talevi keimami mai lomalagi. E vakaibalebale kina, vakaikanakana kina vei keimami na neimami curuma ena nomuni vale. Ni mai talevi keimami na nomuni vosa. Nomuni vosa ko sa bula. Curu votu yani na neimami vakanananu na yalo i keimami. Vakatulewa na yalo i keimami na siga nidai. Ni qai cokana uta i keimami, keimami kila ni veilomani keimami ena yakavi vinaka ni siga nidai. Turaga, keimami vakatusa vata vakaisoqosoqo lotu na siga nidai. Keimami vakatusai keimami tiko vei kemuni. Keimami kerea na nomuni veivosoti vei keimami. Turaga, keimami sa vinakata, Turaga, me keimami toro voleka tale yani vei kemuni. Keimami kila na Kalou ni nomuni kauwai na Kalou ena neimami bula. Se vakacava na ka e tu na neimami bula na siga nidai, se rawa ga ni koni se vakabulai keimami me vaka na dina ni nomuni vosa. Turaga, keimami sa dua vata mai soqosoqo lotu ni keimami gadrevi kemuni vakalevu. Ena ilakolako na Kalou keimami sa gadreva na nomuni Yalo Tabu. Me rawa kina ni keimami cakava na veika o ni vinakata me keimami cakava. Me rawa kina ni keimami bula dua na bula e vakaivakarau. Na bula era maroroi kina na nomuni savasava. Ena yakavi vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na veiyalo era tiko na nomuni vale ena siga nidai. So era curu mai, Turaga, ni ra colata tu mai na nodra lomaocaoca. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni o kemuni na vu ni vakacegu. Turaga, keimami sa kaciva na vakacegu ko sa uasivita na ka kece ga e kilai rawa. Me vakataudeitaka na yalodra me ra kila ni ko ni kauwaitaka na neimami leqa ena siga nidai. Vinaka vakalevu vei koya, Turaga, e sotava na dredre, ni na sotavi koya na nomuni vakacegu ena siga nidai. Vinaka vakalevu, Turaga, vei koya e yawa, keimami sa vakavinavinaka ni sa voleka vei kemuni. Turaga, vinaka vakalevu tale ga na Kalou vei koya e bale, e sa na duri cake tale, me vakadeitaka me golevi kemuni, ka qaravi kemuni vakatina ka vakayalo sara na ivakataotioti ni gauna oqo. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni tamata. Vinaka vakalevu na nomuni lumuti na Kalou. Keimami vakavinavinakataka na veirevelation na Kalou. Vinaka vakalevu na vosa taudonu ka sa vaka na moli koula ena kato siliva. E cokana oti keimami, vakadeitaki keimami, ka vagolei keimami, Turaga, na ilakolako ni kacivi keimami kina. Keimami sa vosataka na bula na siga nidai. Vosataka na ka ni veivakalougatataki na nodra bula, na nodra vuvale na Kalou. Me vuavuai vinaka na nodra matavuvale. Vakauasivi na cakacaka ni kacivi ira kina ena yakavi vinaka ni siga nidai. Turaga, vakarau me keimami vakasuka na nomuni vale. Keimami sa vakavinavinaka na Kalou ni keimami sa lako ena qaqa. Keimami sa lako ena bula e sereki. Keimami sa lako ena bula e galala. Ena yakavi vinaka ni siga nidai, rawa ni keimami bolea kina na veidredre sa tu e matai keimami ena loma ni macawa. Keimami na kaya, keimami sa na rawata na qaqa ni o kemuni o ni sa tiko oti kei keimami. Vinaka vakalevu sara na isolisoli tale ga na Kalou. Vakarau me keimami lai vakayagataka na Kalou. Turaga, me kakana tiko ni veilomani, kakana tiko ni veidovi, kakana tale ga ni veirairaici na Kalou. Ena yakavi vinaka ni siga nidai, ni vakalougatataka, ni vakasavasavataka. Ena yakavi vinaka ni siga ni ko na veivanua duidui keimami na lako kina, keimami sa kerea na nomuni veitaqomaki na Kalou. Maroroi keimami, taqomaki keimami. Keimami sega tale ni guilecavi ira na vakarorogo tiko mai ena siga nidai. Keimami vakavinavinaka na nomuni vosa e curuma tea na veilalaga. Nomuni vosa na Kalou e curuma na veiloma ni vale ena siga nidai. Vakauasivi na Kalou na curuma na yalodra me ra vakadeitaka ni ko ni sa Kalou, ni ko ni sa neimami iVakabula. Kemuni na bula, na dina kei na vu ni bula ena siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na sega wale ni ra sarava ena vakaibalebale vei ira na nodra sarasara ena siga nidai. Ni ko ni sa curu ki na lomadra ka ra vakadeitaka mo ni sa Turaga, na nodra iVakabula ena siga vinaka nidai. Turaga, vinaka vakalevu sara na soqoni vinaka oqo. Keimami sa vakalesuya vei kemuni na nomuni ivotavota ga, na lagilagi, na cecere, na vosa vinakataki. Me sa nomuni tiko ga Jisu, na neimami Turaga vinaka, na neimami iVakabula dina duadua ga. Aleluya. Vakasausautaka vinaka na Kalou ena yakavi siga nikua. Aleluya. Sa suka tiko vei keda na noda veiqaravi ena yakavi vinaka ni siga nidai.